Tadwat. Ini-as ɛamayen aya d akerran, nekkat ad neḍher, neffeɣ-d ɣef wudem n Ṛebbi. Ɣer Ṛebbi d-yusa lamer d lɛid-agi wer tt-nezli. Tiqcicin wer tent-nɣufer, wer tent-id-nfekker, aṭas wer nesɛi lwali. A settin ḥizb ṭṭaher, tafat ad teḍher, ad nezlu lɛid lɛali. Ttaɣ tannumi d uḍan n ṛṛadyu tis snat, neɣ tannumi yal larebɛa akka imir-a, si tura alma d 11 n yiḍ, d tadwat. Iḍ-agi nra-tt i wakken ad nuɣal s amezruy, ɣer tmedyazt-nneɣ, ɣer wemkan i tesɛa tmedyazt di tira umezruy, s wudem neɣ s wudem nniḍen. Tameddit-agi neɛreḍ-awen-id yiwet, ula d nettat i inudan ayendin deg uḥric-agi n tmedyazt, tamedyazt di tallit n tegrawla, tilawin akked tegrawla n 54, amek i tt-refdent tlawin. Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc Melḥa, merḥba yes-m ɣer Ṛṛadyu tis snat. Yesmerḥ belxir. Amek i tettiliḍ? Ur ɣliɣ wara. Tuɣalin taseɛdit ɣer tmurt? Tselmeḍ, tidet, tuɣalin ur bniɣ ara, meɛna tura dayen, aql ɛawdeɣ serseɣ iḍarren-iw di tmurt. Lɛeslama-inem, mreḥba yes-m ɣer tmurt-im. Ad d-nesmekti belli Massa Ben Brahim teɣra amezruy, historienne de formation, texdem anadi-ines, neɣ doctorat-ines, deg uḥric n umezruy akked tussna n umdan, histoire anthropologie, dɣa tewwi-d, tnuda ayendin ɣef umezruy akked timawit, abeɛda amedya-agi, isefra, imi ayendin umezruy-nneɣ i d-yeggran deg isefra ɣer ass-a n wussan, d ayen ɣef texdem anadi-ines. Ddeqs les articles i tura, ddeqs i d-iffɣen di tesɣunin, di les revues, ma nebder-d kan tamedyazt taqbaylit di tallit neɣ di lweqt-nni n umnekcam aṛumi, gar 1830, 1962, d tazrawt neɣ d anadi n doctorat, troisième cycle de Paris, 1982, seg wasmi d-luleɣ. Tura daɣen, di 1979, Faḍma n Sumer d waddud mgal aṛumi, tasɣunt, yeffeɣ-d dɣa, c'est un article i d-yeffɣen di tesɣunt umezruy n tmurt n Tmazɣa di Tunes, gar 131 ɣer 139 isebtaren. Iḍ-agi nra, anɛam? Suref-iyi kan, tella daɣen di tesɣunt Libika, i yellan teffeɣ-d di Lezzayer, di le centre de recherche le CRAP, dinna i d-ffɣen, mi bɣiɣ ad xedmeɣ s amenzu, dinna i d-ffɣen isefra umennuɣ, win anda yedda kra n mmi-s umaziɣ, i xedmeɣ deg iseggasen n 40, 40 akked 40, 45. Dɣa uqbel ad nuɣal ɣer tallit umezruy, riɣ i wakken ad d-nemmeslay acemma ɣef wassaɣ-agi, neɣ le lien i tesɛam akked tmedyazt si zik n zik ɣer temẓi n Massa Ben Brahim. D tidet, nniɣ-t-id yal tikkelt, d akken tturebbaɣ-d, netturebba-d akk, nekkni ma nruḥ-d si tmurt, nguǧa-d si tmurt Leqbayel, si taddart-nneɣ, seg At Wasif, deg iseggasen n 50, 57 neɣ ma 58. Sinna ɣer da, ɣas akken nezdeɣ di Lezzayer, di la Casbah, mazal yemma-tneɣ teṭṭef di tmedyazt, yes-s i ɣ-d-tṛebbi, yes-s i ɣ-tnehhu, yes-s i ɣ-tnedder, yes-s i ɣ-tettṛebbi carrément. D ayen i fi nuɣ i d-tannumi s tmedyazt i d-nekker, nniɣ-t-id, iberdan nniḍen. ɣezzifen. Ah ya ɛjeb ɣur-sen, ṣebber merra dderya-nsen. A ṭṭir lhawa, ad run i lehwa, ay imjuhad a tarwa. A ṭṭir xfifen, ah ya ɛjeb ɣur-sen, ṣebber Tadwat. D ayen ahat i kem-iwwin i wakken ad tnadiḍ di tmedyazt, tamedyazt akked tegrawla, neɣ di tallit-nni umnekcam aṛumi? Mi bɣiɣ, llant snat tɣawsiwin i d-yewwin ad nadiɣ. Tamezwarut tagi, tamedyazt, tella tezga deg imeẓẓuɣen-iw, mi bɣiɣ selleɣ-as anda ddiɣ. Tis snat, di leqraya ɣriɣ di tesdawit, deg wayen ɣriɣ, ama daki, ama si lebḥer akkin, d akken illa yiwet n tɣawsa i d-iceɣben, d akken llan igduden i ur nesɛi ara awal akken i sen-qqaren les oubliés de l'histoire, wid yettwattun. Mi ɣriɣ di l'école des hautes études, tikti-yagi akken kan i s-sliɣ, tekcem-iyi allaɣ, nniɣ-as amek llan wid yettwattun, wid umi ur nsell ara, llan wid umi nsell, d wid yuran, llan wid umi ur slin ara leǧnas, d wid ur nuri ara. Nniɣ-as i wigi ur nuri ara, amek i d-neṭqen, amek i yuran, amek i d-nnan ayen i ten-iceɣben. D ayen i yi-ssawḍen, nniɣ-as ad d-lhuɣ d umezruy n wid yettwattun, dɣa deg useggasen-nni 70, 80, mi bdiɣ akka la ttnadiɣ, lawan-nni i yella yiwen umusnaw umi qqaren Ki-Zerbo di Tefriqt-agi, umi qqaren Tefriqt taberkant, i d-yuran, i yebdan yettnadi deg umezruy n Tefriqt. Yenna-d amezruy n Tefriqt ilaq ad t-nadi di tmennawt, deg wawal, d ayen mi i yeǧǧan tikti-yagi tuɣal tettnerni deg uqerruy-iw, armi uɣaleɣ nniɣ-as ihi ula ɣur-neɣ timennawt, i di tmennawt nniɣ-as tella tsekla, ideg nettaf amezruy, i di tsekla tella tmedyazt. Iman, mi hwa amawal yettabaɛ wayeḍ, am akken ad tesniḍ n tisegni, di yebna d azrar, neɣ am ẓeṭṭa, asurif, asurif, armi yewweḍ s ayaki i d-uriɣ, i d-xedmeɣ ɣef tmedyazt akked umezruy. Ini-as tabrat i d-yusan f 12, lǧunud ur ḥḍiren. Lmusebli n taddart ḥadret ad tt-id-sseɣren. Lǧunud refdet leslaḥ, d Si Ɛmiruc i yemmuten. Ini-as Ɛacur nerra d amjahed, deg-s i ɣ-d-tekka lbayɛa. Isɣama Sidi Si Ɛmiruc si lḥewwas izem lɣaba. Wali-k lḥend a Ṛebbi, Lezzayer tewwi lḥikma. Ini-as ay igenwan d tmura, ad tneɛrem ǧemla ɣef warrac yettjahaden. D widan yeǧǧan tarwa ur ttarwin ara wiyaḍ d-islan i yeffɣen. Ɛini-ten a bab lqedra, tewweḍ lxatima mi ara ruḥen ad nnaɣen. isrifeg ɛelli, selmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ay itbir srifeg ɛelli, selmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ruḥen tafeḍ gar leḥyuḍ, fell-asen tezga tɛessast, fell-asen tezga tɛessast. Sexnusen-ten deg waluḍ, ur neqbil tella temrart, ur neqbil tella temrart. Am ass-a aḍu-nsen ad isuḍ, ad ihuz kra llan taddart. Am ass-a aḍu-nsen ad isuḍ, ad ihuz kra llan taddart. Ruḥen tafeḍ deg imudaɣ, abeckiḍ izga yuli, abeckiḍ izga yuli. Nnan lbaṭel ad t-nnaɣ, anida yebɣu yili, anida yebɣu yili. Ad nmudd tarwiḥt ad taɣ ɣef udem n tlelli. Ad nmudd tarwiḥt ad taɣ ɣef udem n tlelli. Ruḥen tafeḍ di temdinin, gar medden la ttɣummun, gar medden la ttɣummun. Zzren di tektiwin, di tidet la ttarun, di tidet la ttarun. Ayen nnan ad t-id-inin, i wid d-yettlalen ad ḥṣun. Ayen nnan ad t-id-inin, i wid d-yettlalen ad ḥṣun. Ay itbir srifeg ɛelli, selmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Ay itbir srifeg ɛelli, selmi ɣef irgazen, wid yettnaɣen ɣef tlelli, di yal tamurt anda xelqen. Tamedyazt akked umezruy, dɣa tebdiḍ ɣef sin yeḥricen, d ameslay ɣef umezruy d umennuɣ mgal aṛumi, dɣa d ayen akk i d-yellan di tmedyazt. Aḥric wis sin, tmeslayeḍ ugar ɣef tmeṭṭut, umkan i tesɛa, d umennuɣ i tennuɣ mgal aṛumi, dɣa anda d-tmeslayeḍ ɣef Faḍma n Sumer. Di tazwara, uqbel kulci, anda txedmeḍ anadi-inem, tilawin wukud temlaleḍ, neɣ wigad akk yessefran wukud temlaleḍ, neɣ anda d-tewwiḍ le corpus n unadi-agi-inem? Xedmeɣ mihwayam f sin iḥricen. Aḥric amezwaru, bdiɣ nudaɣ ayen i d-jemɛen imezwura, dɣa bdiɣ mihwayam lawan-nni lliɣ ttnadiɣ di le centre-agi i mi qqaren lawan-nni le CRAP, le centre de recherche, i yella f qerruy-is Mulud Mɛemmri, dinni bdiɣ mihwayam anadi. Bdiɣ ad ttnadiɣ wid n d-ijemɛen tamedyazt. Tamedyazt s tmaziɣt taqbaylit, uran-tt, mačči nitni tt-yuran, jemɛen jemɛen-tt-id, meḥsub, wiyaḍ, meḥsub tamedyazt-agi tamennawt i d-jemɛen, ama d Iṛumyen si lqern wis 19, armi d ayen i yexdem Mulud Ferɛun, Mulud Mɛemmri. Bdiɣ qqareɣ akk tiden, uɣaleɣ nniɣ-as tura wi kkaten jemɛen-tt-id, attan tura dayen tettwassen. Nniɣ-as, nekk ayen ara xedmeɣ, ad ruḥeɣ ad jemɛeɣ ayen ur d-jemɛen ara wiyaḍ. I deg uyaki, imi bɣiɣ amezruy, mi hwayam, n wamek Izzayriyen, Iqbayliyen qublen Aṛumi, nniɣ-as, daki i d-jemɛeɣ, taki mi qqareɣ tamedyazt umennuɣ, la poésie de résistance, amek deg usefru i d-iban amek nnuɣen, amek qublen Aṛumi, amek ugin azaglu-yagi. Dɣa uɣaleɣ iman dinna bdiɣ ttnadiɣ, ruḥeɣ ɣur tudrin n Leqbayel, daki di Lezzayer, ruḥeɣ ɣur lǧiha n Wehran, anda meḥsub i d-yettunefk tikti ad d-inin teẓriḍ amek daki nxeddem, ad steqsayeɣ, wa ad d-yini a leflani yezmer ad m-d-ifk isefra, akken ad s-iniɣ bɣiɣ isefra umennuɣ, ad d-inin leflani ad tzemreḍ ad tafeḍ ɣur-s. Mi wwḍeɣ di temdinin, neqqim di leflani, meḥsub d irgazen i yi-d-ifkan isefra. Ma di tudrin, akken kan ad serseɣ aḍar-iw di taddart, ttceggiɛen-iyi ɣur tulawin. Dinni i d-iban ubrid-agi unadi ɣef tmedyazt, d amennuɣ n tmeṭṭut. Neɣ acu i teṭṭef tmeṭṭut, d wayen tenna tmeṭṭut deg umennuɣ-agi i si qublen Aṛumi. Anta tudrin akk ɣer terziḍ? Aṭas. Bdiɣ di taddart ideg luleɣ, Tiqiḍunt, deg At Wasif. Ruḥeɣ s Iferḥunen, ruḥeɣ s Icallam, ruḥeɣ ɣur At Yanni, ruḥeɣ ɣur Tasaft, ruḥeɣ ɣur At Tedqa, ruḥeɣ ɣur Tubiret. Llan aṭas, tura ttuɣ-tent akk, xedmeɣ-d aɛqel azal n 15 n tudrin. Sedduq. Sedduq daɣen di temnaḍt n Bgayet. Sdukleɣ, mi wayem, ayen umi qqaren la petite et la grande Kabylie, hein, ɛerḍeɣ sdukleɣ-tent-id. Même si c'est un mythe, oui, effectivement. Mais c'est, mi wayem, ɛerḍeɣ ad ssewsaɣ anadi. Dinna ahat, imi d-nniɣ ad ḥyuɣ kan awal-im, mi d-nniɣ sgellin xedmeɣ di le CRAPE, dinna i tebdiḍ tikli d unadi ɣef tmedyazt-agi d umennuɣ mgal Aṛumi, txedmeḍ akked Mulud Mɛemmri? Xedmeɣ yid-s, bdiɣ, alors, Mulud Mɛemmri, amek i t-ssneɣ tamezwarut, lliɣ selleɣ yes, ɣriɣ-t mi lliɣ déjà di lycée, isem-is ur yelli ara d aberrani, mi wayam ɣur-neɣ di la bibliothèque deg uxxam, ssneɣ-t. Tis snat, mi lliɣ dɣa, lliɣ di lycée qbel ad kecmeɣ tasdawit, lliɣ ttruḥuɣ dinna les 70, 71, lliɣ ttruḥuɣ xeddmeɣ les cours de berbère, ad ffɣeɣ f 12 si lycée, llan ssutureɣ ttriḥ si la directrice-nni, tella tayani teqqen cwiṭ tiṭ-is. Ssutureɣ ttriḥ, ttruḥuɣ ad ɣreɣ tamaziɣt, i yellan lawan-nni di tesdawit, simi d-kecmeɣ nekkini ur tesdawit di 72, ma kemmleɣ la qqareɣ. I dinna i bdiɣ, mi wayem, ad telli tiṭ-iw f tmaziɣt. Bɣiɣ akk ayen illan, nniɣ-am, illa deg uxxam, tamedyazt, wakken tettwarebbaɣ, illa umedyaz deg uxxam, d wid akk i d-iheggan i wakken ad tebɛeɣ abrid-agi tebɛeɣ. Yenna-yas: "Ay abeḥri, siweḍ-as sslam i lmus belli ar wasif. Nesɛa yiwen lewḥid, nefka-t i l'armée bessif. Myif ad yemmet d amjahed wala ad yemmet d axabi." Uḥeqq-agi ad iɛettben di lmerta. akken ad sersen lehna. Aḥeqq lbaz gar yisɣan, yeččan seg umerɣan, zdat wur nuklal yekna, zdat wur nuklal yekna. Aḥeqq sked d ayen iɛeddan, d ayen ittumennan. Ar ad kecmeɣ di lfetna, ar teḥluḍ, ar teḥluḍ, ar teḥluḍ s ncallah. Dɣa amek i tufiḍ tamedyazt-agi, Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc? Amek i tt-ufiɣ, meḥsub amek i tt-id-jemɛeɣ, neɣ amek acu yellan deg-s? Amek i tt-id-tjemɛeḍ di tazwara, u ɣef wacu ssefrant ayen din tlawin, xaṭer tenniḍ-d azal ameqqran, neɣ amkan ameqqran deg unadi-inem, di tezrawt-inem, tefkiḍ ugar i tlawin. Mi hwayam, abrid amezwaru, yella cwiṭ n wugur, axaṭer ma ruḥeɣ ma asent-iniɣ i tulawin, bɣiɣ isefra, ad iyi-d-asefru tulawin ayen illan, ama d aɣilif, ama d ayen yessefraḥen, illa deg usefru. Ttawint-iyi-d isefra si mkul abrid, dɣa dinna ttuɣaleɣ-d, dɣa heddreɣ nekk d Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, nniɣ-as, akka la d-jemɛeɣ, ula anida yawḍeɣ ayen i fi bɣiɣ kan ad nadiɣ fell-as, iṣbeḥ-iyi-d iwar. Nuɣal nehder, il y a des séminaires, et cetera, nettemcawar akked wid-nni inudan yaki. Ma nuɣal nnan-d, ilaq ad asen-iniɣ isefra umennuɣ, wasmi d-ikcem, isefra umennuɣ, wasmi d-ikcem urumi, neɣ n ṭṭrad urumi, ilaq ad d-tafeḍ ayen issi ad tenjeṛ d abrid i winna am-d-yinin isefra. Dɣa ma nuɣal tlid hedrent, ma nniɣ-asent isefra umennuɣ, ttawint-iyi-d f lgirra. Nniɣ-as mačči lgirra kan i bɣiɣ, mačči lgirra tin n 54. Uɣaleɣ nniɣ-asent, mačči tin i bɣiɣ, bɣiɣ akkin. Ad iyi-d-inint ihi, tebɣaḍ lgirra n Lalman. Sin ɣer din, armi newweḍ uɣaleɣ nniɣ-as, wala ad d-ijbed wayeḍ, armi newweḍ nniɣ-as, bɣiɣ seg wasmi d-ikcem urumi. Sin ɣer da, ma nuɣal nekk, mais bon, je les ai classés en fonction du thème et de la, j'ai fait une périodisation. Donc, wiki yekcem wasmi d-yekcem urumi, wiki n ṭṭrad n 71, wiki n ṭṭrad n leǧnas, amezwaru neɣ wis sin, wayeḍ, umennuɣ akil n 54, i ɣ-issawḍen ur timunent. Dɣa ɣef wacu ssefrant ayen din? Ssefrant, iwa, asefra i d-yenwel, ssefrant yakk tallit-agi ssefrant deg-s. Meɛna d ayen d-igran kan, d ayen i fi cfant i d-iqqaren, d ṭṭrad akken 54 i d-igran aṭas. Deg-s aṭas i d-jemɛeɣ, dinna, mi voyez, mkul taddart tesɛa amezruy-nni-ines, ad nekcem dans ce qu'on appelle la micro-histoire. Mi voyez, mkul taddart, mkul tawacult, neɣ mkul tameṭṭut, tewwi-d tamsalt i tt-iceɣben, neɣ atan mkul yiwet tesɛa yiwen i yeffɣen s adrar, mkul yiwet tesɛa win s-immuten, neɣ win tt-iqerben i yennuɣen. Dinna d ayen i d-jemɛeɣ aṭas, i yellan aṭas isefra. Waki mačči axaṭer ssefrant aṭas f ṭṭrad-agi xir n wiyaḍ, mi d waki, mi d wayen i d-iqerben, imi d ccfawat i fi tebna tmedyazt, ur tt-ttarunt ara, tin i d-igran taneggarut, tin i fi cfant aṭas. Tikwal daɣen ula d nutenti juhdent neɣ nnuɣent, d ayen ahat ad tt-iǧǧen ad cfunt ɣef wayagi. Lǧil ad t-yettak i lǧil. Ɣas ulamma tineggura-agi nxuṣṣ acemma di tira, drus maḍi i yettwarun deg uḥric-agi n tmedyazt. Tenniḍ kemm deg wawal-im tessemgardeḍ ma iwayem gar inadiyen yettwaxedmen, neɣ ayen ilan tout ce qui est historique, document historique, akked ccfawat-agi neɣ timawit-agi d-yeggran ɣer ass-a n wussan. Lxilaf i yellan gar-asent, lqima n waya d waya, lqima n tmedyazt, lqima n tira, umezruy, akken nniḍen. Lxilaf i yellan gar-asent, anta i yesɛan lqima ɣef tayeḍ, ma d ay yellan nezmer ass-a d wussan ad naru amezruy-nneɣ s tmedyazt yecban tagi. Ad taruḍ akk amezruy s tmedyazt, nezmer, meɛna d ccɣel meqqren. D ayagi, d ccɣel-agi ideg la xeddmeɣ. Aql-i ar ass-a mazal tekfiɣ. Acku aṭas i ixuṣṣen, mi hwa, axaṭer akka ad taruḍ amezruy, ila amezruy, ilaq wayen mi qqaren les repères historiques. Wigi di tmedyazt ur ten-tettafeḍ ara. Am d-fkeɣ amedya, mi d-jemɛeɣ asefru, deg-s, winna illa jemɛeɣ-t-id, meɛna illa jemɛeɣ-t-id wayeḍ di lqern 19, asefru ideg i s-iqqar Smaɛil Azikiw, 71 d leflas, yerẓa medden deg wammas, ay ixef-iw ɛebd asefru. Ma d-tiniḍ akka 71, ad awḍeɣ, nekk lliɣ lawan imi t-id-jemɛeɣ lliɣ di 79, ad as-iniɣ, wacu 71? Ilaq ad tiliḍ teẓriḍ un peu 71 i d-icɣel, donc d ṭṭrad-nni n Lmeqrani, donc 1871, akken ad tuɣaleḍ ad taruḍ fell-as, mi wayam di tmedyazt ur am-d-ittak ara ayen ara kem-yessiwḍen, ur tin ilaq ad tiliḍ teẓriḍ ayen i yeḍran di tmedyazt, xaṭer tamedyazt acu i ɣ-tettak? Tettak-aɣ-d amek agdud, amek amdan i iḥulfa, i tḥuza tedyant-nni umezruy. Ur am-d-iqqar ara, daɣen tura, lukan ad teddmeḍ, ad am-d-ini deg useggas ad teddmeḍ taɣect n Ṭaleb Rabeḥ, ad tin d-iruḥ s aqerruy-iw, am-d-ini deg useggas 54. Win ur neẓra ara, anwa 54, n wanwa lqern? Ilaq ad yili teẓriḍ anwa, anta tadyant, acu i d-iḍran lawan-nni, i wakken ad tserseḍ. Mi txedmeḍ akken, ad tuɣal tzemreḍ ad taruḍ, dinna ad am-d-ifk acimi ḥulfan yimdanen, xaṭer tamedyazt, tamuɣli umedyaz mačči d tamuɣli, ma ad d-yini ayen i yedder, ur yettmuqul ara, ur s-iqqar ara aql-i ttaruɣ amezruy. Yettḥul, ini d ayen i mu iḥulfa. Iman tura d win d amusnay-nni deg umezruy, ay imuqlen, ay iɛerḍen, ad d-issenṭeq, ad d-isɣer, ad d-issenṭeq, am iqqaren ad d-tessenṭqeḍ tabrat, ayen akken d-inna umedyaz, ad yeɛreḍ ad as-ifk lmeɛna, ad t-isers deg umḍiq ideg i t-id-yenna, ad yeɛreḍ ad ifhem acu i d-yeḍran. Ḥeḍreɣ i tnekra mi d-lulen, gezm-as timiṭ merra, mi d-tewwi udem-is mellul am ujeǧǧig n tirga, tefka i tegnaw azul, mugren-tt-id s teḍsa, Allah, Allah, teddreḍ ay ul, ḥeḍreɣ i tnekra mi d-lul, Allah, Allah, teddreḍ ay ul, ḥeḍreɣ i tnekra mi d-lul. Ḥeḍreɣ asmi tettnerni tettkuffut amzun d asif, zzin-as medden tirni mkul wa d acu yeshetrif. Idammen rɣan tazmert tuli, tekcem-asen ɣer wadif, Allah, Allah. Medden tirni ḥeḍreɣ asmi tettnerni, Allah, Allah. Medden tirni ḥeḍreɣ asmi tettnerni. Ḥeḍreɣ i tnekra-w tekkir asmi akken i tthuzzun tuyat, deg waluḍ la tettkerkir, ifeṭṭiwej tewwi terra-t, ḍeggren-tt ɣer wannu d uffir, seg-s ala d-snexfat, Allah, Allah, irkeb i lḥir, ḥeḍreɣ i tnekra-w tekkir, Allah, Allah, irkeb i lḥir, ḥeḍreɣ i tnekra-w tekkir. Dagi ahat ara d-tban lqima n tira-agi n wayen nniḍen, tout ce qui est document historique. D winna, ilaq ad tuɣaleḍ, atan tbedreḍ-d zgelli Faḍma n Sumer, amek xedmeɣ, ddmeɣ-d imedyazen, tamedyazt-nni d-jemɛeɣ, uɣaleɣ muqleɣ ayen d-yuran, ufiɣ-d, entre autres, les mémoires du général Randon, win i wuɣur, i win nettat tnuḍeḥ, i tennuɣ. Imiren semgarradeɣ-ten, semqabaleɣ-ten, ufiɣ ayen yettemcabin, tamuɣli n ugdud, tamuɣli n Yiqbayliyen, lawan ɣur Faḍma n Sumer, tban-d di sin, deg wayen yura le maréchal Randon, yakk d wayen d-tenna tmedyazt, yiwet-is, tameṭṭut-agi i izaden s wayen texdem, d wakken tella ur tettagad ara, tella, c'est carrément une héroïne, deg yaki tban-d mi wayam, ama deg wayen yura le maréchal Randon, i win nettat tennuɣ, i tennuɣ, i tt-yesqubel, ama deg wayen teǧǧa tmedyazt. Tura mi tefra lgirra, nekkren ɣer uccanen. Imi ara yeɣli uǧandi, fell-as ttdewwiren. Aksum-is ččan-t nuhni, iɣsan-is ur nḍilen. Ufiɣ lma yesgerwic, ṭij abeḥri luḍa, yemɣi-d yifer n leḥcic, ɣer bab-is d netta. Ufiɣ lma yesgerwic, ṭij abeḥri luḍa, yemɣi-d yifer n leḥcic, ɣer bab-is d netta. Walit-iyi-d a medden, ṣṣbeḥ-nni yekker-d yedden, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Ata yusa-d ikerri, zuɣer deg iman-is, zuɣer deg iman-is, ksa akken ad iqewwi, čč lmal yefreḥ bab-is, čč lmal yefreḥ bab-is. Ata yusa-d ikerri, zuɣer deg iman-is, zuɣer deg iman-is, ksa akken ad iqewwi, čč lmal yefreḥ bab-is, čč lmal yefreḥ bab-is. Ḥcic yesnuffuẓ deg-s, ma yuɣal d ayla-ines, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Tusa-d lɛid tameqqrant, kerri dɣa tegla-yes, srent tecriḥt taqurant, wi ddren ad s-nales. Tusa-d lɛid tameqqrant, kerri dɣa tegla-yes, srent tecriḥt taqurant, wi ddren ad s-nales. Uxxam yella umɣar, ibedd akka zdat umnar, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Yusa-n kra n bujqrur, sufeɣ-as-id lkarṭa, sufeɣ-as-id lkarṭa. Ufaw icehden s zzur, fkan lḥeqq i netta, fkan lḥeqq i netta. Yusa-n kra n bujqrur, sufeɣ-as-id lkarṭa, sufeɣ-as-id lkarṭa. Ufaw icehden s zzur, fkan lḥeqq i netta, fkan lḥeqq i netta. Nna-yas anda teẓram, leḥlal ur nedda s leḥram. Tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Yewwet-it waṭṭan n diri, yenju Rebbi lmumnin, iruḥ s axxam aneṣli, anda akken ulac tuɣalin. Yewwet-it waṭṭan n diri, yenju Rebbi lmumnin, iruḥ Ruḥ s axxam ameṣli, deg ulac tuɣalin, daɛwec-aɣ yeggunin, fra-tt-id mebla limin. Tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Dɣa d anadi txedmeḍ s timmad-im. Ahat d amedya i d-textareḍ seg umennuɣ akked tlawin, d amedya ɣef txedmeḍ anadi-inem. D winna, mi wa, dɣa si Faḍma n Sumer, uɣaleɣ ssin ɣer da, mi wa, mi ccɣel-nni mazal yekfa, muqleɣ amḍiq n tmeṭṭut di ṭṭrad-agi n timunent, ṭṭrad-agi n 54, 62. Dinna daɣen ttafeɣ acix amek tilawin i ttekkant di ṭṭrad-agi. Neɣ ma yili ur ttekkint ara, ur nnuɣent ara nitenti, amek ḥulfant ṭṭrad, axaṭer yella yiwen i yellan deg uẓar-nsent, amek i ddrent imenɣi-agi, amennuɣ-nni. Deg umeslay dɣa ɣef Faḍma n Sumer. Atan yella yiwen kan, mmektiɣ-d akka cwiṭ kan seg yiwen usefru, ce qu'on peut dire qui m'a énormément marqué, asmi i t-id-tenna yiwet di taddart Iferḥunen, nni-d deg usefru-yagi, nniɣ-as, yessi-s n Lezzayer taḥrurt, tixeddamin ɣef De Gaulle. Tagi, alors c'est très long, hein, le poème est long, mais ça m'avait vraiment frappé, c'est ce qu'elle a retenu de cette, alors elle me parlait de 57, l'arrivée de De Gaulle, donc, au pouvoir. Voilà. Dɣa, ma nemmeslay kan ɣef umennuɣ n Faḍma n Sumer, ayɣer d amedya-agi teṭṭfeḍ? Ayɣer d l'exemple-agi teṭṭfeḍ, Faḍma n Sumer? Nniɣ-am taḥkayt n Faḍma n Sumer, mais ouais, axaṭer tameṭṭut i lliɣ, mi bdiɣ ad ttnadiɣ deg unebdu, deg umezruy, tban-iyi-d yisem n tmeṭṭut, dɣa ruḥeɣ ɣzeɣ dinna, mais ouais, mneɛ-as asefru. Et ayen i d-yeswehmen d akken, akka d-uɣaleɣ, mais ouais, ur tudert-iw, mi bdiɣ ad ttnadiɣ, ufiɣ isem n Faḍma n Sumer, zik, di lawan-nni ideg tella, tella tamrabeḍt, taddart-is Werǧa. Qqaren-as Lalla n Werǧa. Nekk mmektiɣ-d di temẓi-w, ma ɛezleɣ akk iman-iw akken ad ɣreɣ, yemma tettnaɣ-iyi, ur tḥemmel ara ma ṭṭfeɣ tiktabin, teqqar-iyi, kker ad tḥefḍeḍ seksu. Teqqar-iyi, ffeɣ-id tura si texxamt, ur ttuɣal ara d Lalla n Werǧa. D awal-agi kan i fi cfiɣ. Ma as-iniɣ d acu, ur yi-d-ttarra di zzɛaf, ur yi-d-ttarra ara ci d Lalla n Werǧa. Asmi bdiɣ ad ttnadiɣ deg umezruy, ufiɣ isem n Lalla n Werǧa, d isem n Lalla n Faḍma n Sumer, taddart-is. Acuɣer? Axaṭer mi tella tettaɛzal iman-is, txeddem ayen ur xeddment ara tulawin, txeddem lḥaǧa, d irgazen i yettaɛzalen iman-nsen akken ad sseftin, akken ad xemmen, akken ad frun timsal. I tameṭṭut-agi texdem ayen xeddmen irgazen di tallit i d-nuɣ tannumi. Imi hwayam, cwiṭ n wawal-agi yessaweḍ-iyi ad nadiɣ s waṭas. Nniɣ-as, finalement, tameṭṭut-agi, Lalla n Werǧa, atan tinna i ur neqbil ara tagnit i d-irsen fell-as lawan-nni. Ama tella dinna d lawan n tiwḍin d ipḍurumi ur tmurt n Leqbayel ur Ǧerǧer, uɣaleɣ-as tameṭṭut ur nqebbel ara illa uzaglu ɣa yersen f tuyat-is. D ayen i yuɣal ɣer xeddmeɣ fell-as. Mais wayam d amenɣi n tmeṭṭut akken ad teɣḍel azaglu i yellan fell-as. Ama d azaglu aberrani, ama d azaglu amdaxli. Dɣa d din i tebdiḍ anadi ɣef Faḍma n Sumer. Truḥeḍ ahat ar taddart-is, ɣer Werǧa, ɣer Sumer sakin? Ruḥeɣ ɣer din, ruḥeɣ ẓriɣ-d, nudaɣ widen i yuran fell-as meqbel, llan widen i yuran fell-as meqbel, ruḥeɣ steqsaɣ dinna. Iman din i ɛerḍeɣ, jemɛeɣ-d isefra-yagi, uɣaleɣ nudaɣ ad ẓreɣ anta dagi. D'ailleurs, dans le dictionnaire biographique de la Kabylie, de l'INALCO, le DBK, xedmeɣ-d donc une notice biographique Faḍma n Sumer. Amek i tt-tufiḍ dɣa later-is di taddart-is, ama di Werǧa, ama di Sumer, udem-is fkan di tmedyazt di tallit-nni, ma yella daɣen tikwal mi ara tt-id-cekkren, amek i d-ttawin fell-as, tenniḍ-d deg wawal-im, deg unadi txedmeḍ, tuɣal am acki c'est une légende ɣer medden merra. Exactement. Mi hwa-yam ussan imezwura, sin ɣer da ibeddel tmuɣli, si segmi d-iffeɣ akk wayen yettwarun. Am akken taddart ideg i tella, tuɣal tessekfel-itt-id. Ma d lawan-nni, deg iseggasen-nni 78, 79, ma asen-hedreɣ ɣef Faḍma n Sumer, d isefra kan i d-ttaken. Ur ẓrin ara acu i texdem, ur tettwassen ara akka comme héroïne de la résistance. Ssen isefra, ssen isem-is, meɛna amḍiq-nni-ines, neɣ ad iyi-d-inin tella d weltma-s n umrabeḍ Sidi Ṭaher. Ala ayaki ẓran fell-as, ma d tulawin ttakent-iyi-d isefra, ah, Faḍma n Sumer, lalla Faḍma, ad iyi-d-fkent isefra, mi wayem ttuɣaleɣ-d am akken nekk i ilaq ad nadiɣ fell-as. Sin ɣer da, ɛawdeɣ uɣaleɣ, tura tuɣal tettwassen seg useggas n 90 ar daki, dɣa seg wasmi s-d-uqmen akka amkan, rran-tt-id, 95, mi tt-id-wwin, mi d-rran iɣsan-is, ttwanṭlen daki di Lɛaliya. Tanemmirt merra kra n wagad merra yettarun, kra n wagad ixeddmen kra i wakken ad tidir teqbaylit, u ad tidir tmaziɣt s umata. Tellam-d d tedwat almi d tura, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit. D kemmi d asalas, d ajegga alemmas, d urẓanan lsas, d aɣalad lḥurma. D kemmi d asalas, d ajegga alemmas, d urẓanan lsas, d aɣalad lḥurma. Lxyar di tullas, leɛqel d timilas, lhiba d tisas, d ayla n Faḍma. A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 Tenniḍ ur nqebbel imnekcam, akal-a d ayla n lejdud. Tura nekni nennejham, neɛdel tilisa n leḥdud. Tenniḍ ur nqebbel imnekcam, akal-a d ayla n lejdud. Tura nekni nennejham, neɛdel tilisa n leḥdud. Isem-im iterxit leqlam, s yidim akked lbarud. Isem-im iterxit leqlam, s yidim akked lbarud. A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 ass-a ihuban, ad s-nelles tiruksa d ayla imawlan. Aɛdaw ma ikecm-aɣ s agens, d acu n lḥurma ɣ-d-igran? Aɛdaw ma ikecm-aɣ s agens, d acu n lḥurma i d-igran? A Faḍma, a Faḍma, a Faḍma n Sumer. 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 Nniɣ ṭṭayfa umaziɣ, am tmes itess lqecc, ttekleɣ ɣef wayen i d-ǧǧiɣ, d Ṭṭurk yedfen akk leɛrac. Tenniḍ ṭṭayfa umaziɣ, am tmes itess lqecc, ttekleɣ ɣef wayen ay d-ǧǧiɣ, d Ṭṭurk yedfen akk leɛrac. Alemsir lḥurma yessiɣ, taḍuṭ-is tesfa deg uqerdac. Alemsir lḥurma yessiɣ, taḍuṭ-is tesfa deg uqerdac.